Homochengo nigo genderekte kubwata ase chiskuru au magega yechikuru echigo koria buya ase amatemu amanene ye klasi ya 5 na 3 gose KCPE ayabetega korariwa aborit koreigoro ase eskuru yobroso ya St Francis Menyinkwa mixed eyo gotoka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo abaibori aboro kena boiga aboro kiwa babwatire nomugoko magega yeskuru eyo gokora buya umurikito Josephat Amisi na ikiranoro na tigatwe na raya yabwate magega y'umuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machego kubataka amachibu anene amatemu amanene klasi ya 5 na 3 bono nigo chiskuru ao chigenda tokoba chikogendera ochengera anene amachibu ayo magaya barabu gokora buya My name is Aquila Mura David. I got 404. I'll first of all thank my teachers for their hard work. We couldn't have reached this far. It's because of God, and we say thank you. My name is Daisy Bonare. I got 368. I'd like to thank our teachers for supporting us. Ime county ya Kisii igetaseni Ndizi television nigo kyanyara ko begotara eyemo ase yemwikira eskuru ya St Francis Menyinkwa asibanyara koba bagochengera amatemu ayo kubatikana gukora kwabo buya anene ase amatemu ayo mwaka w'ikirubere ne 2022 Orenta irerie tariginya ase eskuru yaito na bana bakumubwati go babwata amagisi amaya ayo agerete mini yaite kagenda iguru. Pressure for St Francis to perform very well, which we expected and we hoped. We as parents, we encouraged teachers, pupils, and other parents to cooperate and help each other, like the 3 stones which help to cook food. Nchema momo abakwila oyo tangante ko eskuru yetu ya St Francis Menyinkwa oyo nero mwana no monene na akire Nyasaye mbia mana seke ukyo mwana oyo na akire mbie senge nta inuire rietari eskuru yaito ono mwana orenge buomokia kindi yonsie kerata meti ikari kwende so mwalimu we subject o consult korengana no mwalimu monene nigatebire okubwaterana kwa bene gati abana abaibuli amana balimu na kibono kiene kiri anene amachibu ayogosoka ase enchera engia bateba igento kya tokonyire bune skuru tubwate 3 pillars tubwate hard work, God first and discipline as actually konya ya konyira abana aba banyare go post amatoke aramaya ko compare no mwako yo eta amatoke yo mwako rio etete ya renge tubwate mini ya 322 no mwaka uyo tubwate mini ya 339 yerengi ya mono no mwaka uri etete ntonyare tikonyora mwana onyoreta max 400 na bono igatwanyora mwana mutangani obwata max ya 404. To those future candidates, I would like to encourage them, tell them to put God first and also work hard. If they don't know something, they can consult the teachers and pray hard. Nonya nabo maminjeni mekenya nyaliko bagigoita umuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machego tanyari tikobaga kwenana anene umubaro no muroberio kolengana nga chisukuru na bana banyari tikoba gukora amatemu ingana iyo yanyalikoba yekwaliganiwa anene n'abantu gati yabo umuwakili George Morara nande togwakambia mono ase ministry na serikali asengakie yetakolete getuko kuna ranking eria koreta competition abana bande berro na barabomba koleta matemu nande mbete timatemu nande mbaisainia ase society yetu. Oripatiri kataseni Ndizi TV kurwa eskuru ya St Francis Menyinkwa yereme county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi.